Onse Radunk, es doa irjentwaut, waut daut foadja moaken deit? Aus wie rajcht han daut Owentmol jenomen, aus wie ons mol han rajcht truen loten. Waut wurscht du doonen, wan somebody die fruach, soo aus opp mearere Städen enne Bibel, wie finjen, doa komen Menschen, dee froagen, waut mott ekj doonen, om seelich woaren? Waut wudd diene Auntwuat sennen fa soon Staut? Jesus kjeem de Menschen uk froagen, waut mott ekj doonen, om seelich woaren? Un Jesus, dee kjand de Menschen äare Hoaten, soo aus wie dee nich kjanen doonen. Un Jesus säd emma krakjt doano, woo de Menschen wieren. Wan daut aul jerajchte Menschen wieren, dan wees hee an em Jesaz. Soo derch de Jesaz kunnen see aunwoaren, woo jerajcht dee wieren. Wan daut onjerajchte Menschen wieren, dan wees hee an äare Jnod. Wan daut Sinda wieren, wees hee an äare Jnod. Wan dee aul rajcht wieren, dan wees hee an äa Jesaz. Un ekj moak mie erstaunt, vondoag derch de Phones, derch de niee Technologie, woa wie soo väl aun. Un mie erstaunt daut, woo väl Menschen vondoag soone veschiedne Ideeen, nu räd ekj von dise, waut sikj unja de evangelische Kjoakjen nanen, wua doa soo väl veschiedne Ideeen sent äwa ons Rada, äwa ons Radungswoakj, nich? De Paulus, dee sajcht em Korintabreef, sajcht hee, ons Evangelium, daut es nich toojedakjt. Wan daut toojedakjt es, dan es daut mau bie dee, waut veloaren sent. Bie dee, waut de Gott von dise Welt haft de Uagen veblent. See, un ons Radungswoakj es, de Bibel sajcht, daut es een kloaret Dinkj. Daut es gaunz kloa. Vondoag, de Juden, dee sajen, daut daut Niee Tastament es nich daut Wuat Gottes, daut wadasprajcht sikj too pienlich. Eent von de Dinja, waut mie sea väl Moot moakt, daut Tastament, waut daut gaunz beschriewen deit, waut mie Moot moakt, daut to jleewen es, daut ekj daut seenen kaun, wan ekj läsen doo, daut daut es oppjeschräwen, daut Evangelium es jeprädicht worden no Christus sien Stoawen un Oppstonen, un daut es unja groota Jäajenstaunt jeprädicht worden. Daut es nich weinich Jäajenstaunt, waut daut jekost haft. Daut sajcht mie, daut doa es waut doahinja. Menschen haft daut daut Läwen jekost, dit prädjen. Un wie wellen ons een poa Varschen betrachten ut de Bibel. Doa sent Menschen, dee froagen Petrus, waut see doonen sellen, toom jerat woaren. Un daut es en Aposteljeschicht Kapitel 2, wan jie wellen, kjennen jie de Bibel doa han blädren. Daut es en Aposteljeschicht Kapitel 2, Varsch 37 un 38 sent een poa Varschen, dee sajcht: Aus see dit nu hieeden, jinkj an daut to Hoaten, un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Jie Mana, leewe Breeda, waut sell wie doonen? Petrus säd to an: Kjieet om un lot junt aula en Jesus Christus sienen Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Soo, dit wieren Petrus siene Wieed. Kjieet om. Ieeschtlich kjieet om. Un dit es eent von de Varschen, wuavon de Kjoakjen sikj gaunz fauststalen opp, daut de Mensch, dee brukt de Taufe toom seelich woaren. See, dee brukt jetauft sennen toom seelich woaren. Ekj vetald met eene Persoon, Stootje trigj. Un ekj moakj daut aul fuaz, daut, wan wie een bät deepa gonen, daut späat sikj fein, wie sent, es een Christ, ekj sie een Christ. Un wie kjennen fein Dinja vetalen, wua wie ons vestonen kjennen ut de Bibel. Oba wäarent ekj een bät wist von woone Grupp, bie woone Vesaumlunk hee sikj opphilt, soo dan fruach ekj, wua kjemt een Mensch han, een Christ han, dee es bekjieet, un oba dee haft sikj nich taufen loten, wua wudd dee hankomen, wan dee stoaft? Un dan sajcht hee gaunz bestemt no de Hal, dee kaun nich seelich woaren. Soo, wie han hia jrods jerät von daut Jesus sien Opfa, daut es onse Radunk, saj ekj to dän. Jo, sajcht, un dan wees hee mie no dise Varschen. daut Petrus sajcht, dee sellen sikj deepen loten. Jo, daut es opp iernst soo, oba dee sajcht: Ieescht kjieet om un lot junt deepen. Es dit, waut es daut werkjlich ut de Bibel? Aulawäajen wiest de Bibel aul no Jesus sien Bloot, aul aum oolen Bunt, wua de Opfa wieren un wua aul daut wia, doa wiest de Bibel aul no Christus. See? Un de Deepen, daut es soo schod, daut Menschen daut han soo oppmixen kunt. Un daut späat sikj soo meist bie, ekj well die sajen, meist bie aule Kjoakjen, oba bie een Deel Kjoakjen. Doa es Christus. Von dee sent aul een Deel Katoolische, mie kjemt sikj daut een Deel väa von de Bibel, waut dee aul haben aun äare Bootschoften, waut dee von Jesus han un von Jesus han. To gooda Latst, wan du opp Grunt jeist, dan es daut nich gaunz jenuach. Aun dän kjlienen Judabreef, waut jrods ver Openboarunk es, waut bloos een Kapitel haft, doa sajcht Paulus es dit. Doa sent wesse Faulsche, dee sikj nenjeschlikjt han. Doa sajcht hee, dee äa Vedoawensuadeel nich schlopen deit. Daut woat noch komen, dee sellen noch jerecht woaren. Waut sajcht hee? Daut Atheus, dee sajcht, dee vestrieden daut, daut Christus ons eensja Har un Meista es. Soo, dee vestrieden daut, daut Christus de eensja Har un Meista es. Daut derch Jesus sien Bloot auleen kjenn wie jerat sennen. Ekj meen, Har un Meista meent Har un Liera. Daut Christus, aun Christus kjenn wie aules haben. See? Von dee sent Kjoakjen, dee han noch feine Bieekja bie sikj, de Bibel, un dee sajen, dise Bieekja halpen die toom christlich wausen. Wan du dit Buak nich woascht läsen, dan kaust du die gaunz vebiestren. Daut jleew ekj nich. Doa sent von dee Bieekja, ekj jleew, daut sent sea feine Bieekja, wan du dee läsen deist, du hieescht daut fuaz, dee hoolen sikj aun de Bibel, un ekj jleew, dee kjennen die een Schoof halpen. Oba wan du woascht jebädsvoll sennen un bloos dit Niee un daut Oole Tastament läsen, ekj jleew, du woascht jeistlich wausen, du woascht wieda komen, du woascht stoakj woaren, die fälen daut nich aun de Bieekja. Jo, oba aun dän Judabreef sajcht, aun dän korten Breef sajcht daut, doa sent Faulsche, Faulsche, dee behaupten daut nich. Mau een Iewa behaupten, daut dit Jesus Christus es onse eensje Hopninj. Ons fält wieda nuscht von aundre Ideeen. Waut sajcht Hebräa Kapitel 9? Hebräa Kapitel 9, Varsch 22, sajcht daut soo, steit, daut Jesaz velangt, daut meist aules met Bloot jereinicht woat, un onen Bloot vejeeten jeft daut kjeene Sindenvejäwunk. Soo, hia sajcht daut gaunz kloa, to daut Jesaztiet, dan wia daut aul emma aules must met Bloot, daut Schopsbloot, un daut must met Bloot bespretzt, wesse Dinja. Wan wie Hebräa Kapitel 9 un 10 läsen, besonda de beid Kapitels, dee räden rikjlich von daut Oole Bunt. Paulus sajcht, daut wieren aules mau Schautenbilda, waut no Christus wiesen doonen. Un onen Bloot vejeeten jeft daut kjeene Sindenvejäwunk, sajcht daut hia. See, daut weist doa aun, dan daut Opfa wia Christus. Doa es kjeen aundret Opfa aus dit. Doa es kjeen aundra Radungswajch aus daut Bloot Jesus Christus. Un wie wellen nich meed woaren von dit to räden, doa woa wie emma von räden. Daut woa wie emma huach hoolen. Daut es eene Jeschicht hia en de Bibel, wua wie veleicht aul sea fein wisten, besonda de Menschen, waut hia aul 10, 15, 20 Joa jewast sent, dee wisten daut. Daut onse Radunk en Christus es. See? Oba daut es emma een Kaumf jewast. Soton haft nerwie jeschlopen äwa dise Bootschoft. Dee es kjeenmol ruhich jewast äwa dit. Dee haft daut rein emma vesocht, een bät een aundret Ziel to moaken. Un even nich mol sea väle Menschen, waut von dee wudden sajen, see jleewden nuscht aun Jesus, daut daut de Radunk wia. Dee wudden emma bie ons soone sennen, oba daut groote Poat, oba wan du opp Grunt jeist, dan sitst du daut, dit es nich daut Hauptdinkj, daut es nich eent un aules, daut wie, wan wie Jesus han, dan ha wie de Radunk voll. Wie han de volle Radunk. Ea Jesus storwen deed aum Kjriez, dan säd hee: "Daut es vollbrocht." Soo, wie han eene volle Radunk aunjenomen, wua doa nuscht brukt aun utjeastat un trajchtjemoddelt, dee ha wie foadich. 100 Prozent foadich. De selwja Petrus, waut hia schriewen deed, dee deed prädjen en Aposteljeschicht Kapitel 10. Un doa wia een Maun, daut wia nich een Jud, daut wia een Meksa. Un to dän deed hee prädjen, deed Petrus prädjen. Un dee wia een Kornelius. Un dan sajcht daut doa soo, daut hee deed prädjen, daut de oole Profeeten aul jesajcht hauden. Dee stunden aul hinja dit. Derch de Profeeten wia aul jesajcht worden, dee aun disen woaren jleewen, dee woaren Sindenvejäwunk kjrieen. Un dee wiest, waut ekj finjen kaun, doa nuscht, daut dee irjentwua wiesen deed, un doano, oba siet väasechtich. Meist emma, wan junge Menschen sikj bekjieren, dan jäw wie dee uk met, oba sie väasechtich. Daut sent dee Dinja uk, waut met kjrieen. Dan woascht du loos woaren. Fuaz doaropp sajcht de Bibel, wiels Petrus noch prädjen deed. Wiels Petrus noch prädjen deed, sajcht et, dan kjrieejen dee dän Heiljen Jeist, waut daut hieeden. Dee hieeden Petrus siene Prädicht un dee jleewden, dee kjrieejen nich bloos wäajen daut dän Heiljen Jeist, daut Petrus doa dise goode Oabeit deed, oba dee hieeden un dee jleewden, kjrieejen dän Heiljen Jeist. Aus dee dän Heiljen Jeist jekjräajen hauden, Petrus moakjt daut, dan fruach hee, wäa wudd daut Wota vebeeden, un dan worden dee jetauft. De Bibel sajcht, rät von Abraham. Wanea arf Abraham de Jerajchtichkjeit? Aus hee beschnäden wort, ooda ea? Abraham kjrieech de Jerajchtichkjeit aul ea. Wan Abraham uk een Maun wia, waut sikj beschnieden leet, wäajen daut een Jesaz, een Jeboot von Gott wia. Oba Abraham siene Jerajchtichkjeit, sajcht de Bibel, wan dee sikj well groot doonen fa siene Woakjen, dee kaun, oba nich fa Gott. Wiels Gott kjand am, un Abraham sien Läwen es sea voll Fäla, wan wie daut bekjikjen doonen. Oba dee wort jerajcht wäajen dee jleewen deed. Soo wie doonen goot, wan wie onsen Gloowen seenen to feeden, derch daut Wuat Gottes un daut Wuat Gottes unjasieekjen. Doa finj wie, doa moakj wie daut, aus wie äwahaupt noch Gloowen haben, ooda woo flak ons Gloowen es. See, daut Dinkj es, de Israeliten haben uk emma, wan see uk een Iewa hauden fa Gott, oba de Werkjlichkjeit, aus dee kjeem, Christus, doa wia daut to seenen, daut werkjlich, dee wieren nich reed fa dit. Un aus Jesus ieescht oppstunt un em Himmel fua, väle von dee, dee haben dan uk kjeenmol Buße jedonen, väle deeden. Oba de Werkjlichkjeit, de Rajcht nu, waut werkjlich Christus es, werkjlich von dän Dach, aus daut haft Soton haft een Schoof beschekjt, dee haft een Deel doabie jedonen. Wäajen waut hee daut deed, daut es wäajens, de Fient weet daut sea goot, daut wan Christus nich eent un aules es, daut Gott nich väl veharlicht woat woaren von ons Läwen. Hebräa Kapitel 6 sajcht Paulus, wie wudden jieren seenen, wan jie dit fausthoolen met een Iewa. Dee sajcht, met een Iewa fausthoolen. Daut wie haben derch daut Bloot Christus de Radunk. See? Daut es een groota Jewenn, wan wie derch daut Bloot Christus kloa haben, daut es onse Radunk. Un een Dach, dan woa wie rutjerat woaren ut dit. Un dan, jleew ekj, woaren dee, waut doa nich jerat sent, een sea groota Velust sennen. Oba vondoag lat noch aules een bät soo äwareen, nich? De Christen, dee sent een bät flau, un dee, waut nich Christen sent, dee fangen uk aun, waut von Gott aun to räden. Un daut es een Doont, woo faulsch de Grupp es, waut see emma wellen sajen, wie sent bloos uk noch eene Grupp mea von daut Christentum. Oba en Christus ha wie de Radunk. Daut well wie emma kloa haben. Un soo finj wie daut eemol noch mol, wiels, jleew wie, Petrus un Paulus, wua de Menschen wullen, doa en Aposteljeschicht, dee wullen de Opfa brinjen, wiels dee kunnen, doa wort een kranka Maun jesunt, ooda een jelämda Maun, dee wort jesunt, un dee wullen de Opfa brinjen. Un de Bibel sajcht, dee kunnen daut Owentjes wieren, daut endlich wort Opfa jebrocht. Dee sagen dee aun aus een Gott, dee musten Opfa jebrocht fa dise Menschen. Un dee sajcht, dee kunnen daut mau sea Owent wieren. Daut es, aus de Menschen emma buta Balance jewast sent. Fuaz hinja dit, dan wullen dee dee steenjen. Soo sent de Menschen emma jewast. Dee wellen von een Menschen Gott moaken, un wan daut nich Gott es, okay, dan hab wie uk de Frieheit, dän doot to moaken. Bloos jrods Gott doot moaken, daut wudden dee nich wellen. De Schreftjelieede un de Farisäa, dee säden emma soo dit: Wan wie hauden to onse Elren äare Tiet jeläft, wie wudden de Profeeten äa Bloot nich vegoten haben. Menschen doot moaken deeden dee wellich, sonda waut see nich jleewden. Un nohäa, dee wia, hauden uk een Jefaulen aun Jesus doot moaken, dee wisten daut nich, daut Jesus wia, dee wullen daut uk nich weeten. Wiels see hopten opp eenen aundren Kjennich. Nich soon, waut met een Burra aun de Stroot nenrieden deed. See hopten opp eenen Kjennich un dit, vondoag onse Dietsche, onse ooltmoodsche Dietsche, dee säden aum Aunfank, aus wie met de Trucks aunfungen, daut Trucks wieren oajch, Jesus wia ons een Väabilt jewast, Jesus wia met een Burra aun de Stroot nenjekomen. Un some Dietsche, waut nich een fein Jewessen hauden äwa daut, waut dee deeden, weet jie, waut dee säden? Dee säden, de Burra wia daut baste Foatich, daut niemols es de Foatich jewast to dee Tiet, waut et jejäft haud, un daut es nich soo, daut wia et nich. Doa wieren schmocke Pieed, dee worden jebrukt toom Kjrieen. Oba daut Jesus met dän Burra wanken deed, doa wia een gaunza propósito hinja. Hee kjeem aus een maket Laum, hee kjeem nich met een Kjrieesfoatich aun de Staut nenn. Un doa wia een vondoag dän Dach, wan wie sajen, Jesus woat noch mol komen rechten, Jesus woat noch mol komen de Welt rechten un bekjrieen, doa woat noch mol eena opp een wittet Pieed komen, dee kaun nich jleewen, daut Jesus, waut mol met een Burra rieden deed, dee woat noch mol komen, de Menschen, de gaunze Welt bekjrieen un jewennen. Dee kjemt, nu es dit noch emma, es dit daut make Laum em Himmel, waut noch emma aunstonen deit, aus een Afkot un fa diene Sinden aunstonen well, un die noch emma roopen deit: Komm, ekj well die nuscht väahoolen von waut du jedonen hast. Ekj well die bloos vejäwen. Dee Jesus, dee woat noch mol rechten un fa eewjen Doot veuadeelen. Oba nu deit hee noch nich. Nu roopt hee noch aun, de Menschen sellen jerat woaren derch am. Doa es noch eene Jeschicht em Oolen Testament, aun de Kjennichs, daut haft doa to doonen met de Schlang, waut Moses haft oppjestalt. Gott sien Deena Moses haft opp Gottes Befäl muak eene bronsne Schlang doa hinjawäajes, wua de Kjinja Israel soo sea aum Aungloowen wieren, un dee musten, doa kjeemen Schlangen un beeten dee un dee storwen, nich soo. Un dan deed Moses doa eene Schlang oppstalen, eene bronsne Schlang, un dan de Menschen, waut no de Schlang kjikjten, dee worden jeheelt. See, dee worden jeheelt. Well wie daut mol läsen, daut es en 2. Kjennichs, Kapitel 18, Varsch 3 un 4. Daut rät hia soo, waut Hiskia jedonen haft. Daut sajcht, Hiskia deed, waut ver däm Harn rajcht wia, soo aus sien Staumvoda David jedonen haud. Hee venicht de huage Opfastäd un bruak de Steenmolen dol un hakt de Bilda von de Asera dol. Hee schluach de bronsne Schlang twei, woone Moses jemoakt haud. Bat dan hauden de Israeliten Ruakopfa fa dee jemoakt, see nanden dee Nehustan. Aus Hiskia dise Schlang twei schluach, ekj weet nich, woo väl Joaren lota dit jewast es, daut weet ekj nich. Ekj moak mie doa dietlich, daut es veleicht aul de tweede Generation hinja dit. Oba de Bibel sajcht, dee brochten noch emma Opfa fa dise Schlang. Dee strenjden sikj noch aun, fa dise Schlang Opfa to brinjen. See hauden dise bronsne Schlang noch emma aun Uag. Un ekj näm aun, aus Hiskia dee twei schluach, daut de Kjinja Israel, dee, jleew ekj, sent de Hoa oppjestonen, see han, dee, jleew, dis Maun, dee deed hia eene groote Sind, wäajen dit Dinkj, waut Gott sien Deena jemoakt haud, dise Schlang schluach dee twei. Nich? Wie sellen je doch bie daut bliewen, waut wie jelieet han. Oba nich, ekj jleew nich mol Hiskia wist krakjt, daut dise Schlang bediet, onse Sind haft een Maun opp siene Schullasch jenomen un doa aum Kjriez es dee betolt. Doa henjt ons Jesus aus een Sinda fa miene Städ aum Kjriez. Ekj jleew nich mol, daut Hiskia daut Bilt seenen kaun. Wäajen waut ekj daut nich jleew, wäajen 1. Petrus sajcht, daut de oole Profeeten, dee han jesocht un jefroacht, woo sikj daut wudd aula romnämen. See schreewen, waut de Heilje Jeist säd, un dee kunnen nich vestonen, waut daut aula meenen deed. Daut doa wudd een Kjint jebuaren woaren un oppwaussen un aus een Sinda beschuldicht woaren un aus een Sinda aum Kjriez jenoagelt woaren. Daut kunnen dee nich aula vestonen. Un ekj jleew, Hiskia kunn daut uk nich vestonen. Waut hia aunjinkj, ooda waut dise Schlang aula bediet haud. Oba eena sach Hiskia, daut dit Volkj wia nich een Volkj, waut däm Harn sieekjen deed. Werkjlich. Dit wia een jlikjjeltjet Volkj jewast. Un daut dise Schlang, dise bronsne Schlang, wan Gott sien Deena doa mol haud waut jerät derch dee. Oba Hiskia sach, daut dit koldet Volkj, dit Volkj well däm Harn nich deenen, dee sieekjen nich no däm Harn. Dee froagen nich no Gott, oba dit haud eene utjefoarne Jleis jejäft, wua kjeen Wieet bennen wia. See, ekj jleew nich, daut Hiskia daut sach, waut dise Schlang werkjlich bediet fa onse Tookunft. Oba wie weeten daut vondoag. Un weet jie, soo sent vondoag dusende Dinja, waut doa vondoag veleicht noch eher biblische sent. Un dee doonen de Menschen, oba daut es nich, waut de Heilje Jeist well haben. Wie sellen met Gott Jemeenschoft haben. Un daut saul een freschet Dinkj sennen. Daut saul een feinet Dinkj sennen. Wie sellen goa kjeen beeset Hoat haben un ieescht nuscht met Gott wellen to doonen haben. Oba jo, dee Dinja doo wie noch emma tweemol daut Joa. See? Jo, wie motten Oostren, Pinjstren, Stelle Friedach un Wienachten hoolen. Daut mott wie noch onbedinjt. Ieescht nich, daut wie irjent werkjlich aun daut wiedakomen, wiels de Bibel sajcht, Paulus sajcht, wie motten waussen aun daut Evangelium, wie motten aun Erkjantnis waussen. Von de Heljedoag aula hoolen waussen Menschen nich. Oba jie sellen mie nich orrajcht vestonen, mie jeit daut uk scheen aun de Heljedoag, wua toopkomen, Sot knacken un soone Dinja aus daut, ekj jleich daut. Oba daut es nich ons Evangelium. Daut es nich een Dinkj, waut daut Evangelium aun ons heet helt. Un wan wie Reema Kapitel 12 läsen, dan doa sent doa aul de Gowen oppjeschräwen, woo wie dee veschieden haben, nich? Un dan sajcht Paulus doa, wäm siene Gow es jäwen, dee saul rikjlich, wäm siene Gow es treesten, dee saul daut fein doonen, wäm siene Gow es prädjen, dee saul daut met Freiden doonen. Un dan sajcht, daut siet froo aun june Hopninj un aunhoolent aum Jebäd. Wan de utaliche Form nich deed, toom werkjlich däm Harn deenen, dan wudd eent von de Dinja, daut Moses haud, Hiskia wudd dise Schlang haben foadich jeloten, wudd dee nich aun twee jeschloagen. Un soo sent een Deel aundre Dinja. Jesus sien Heelen aun Sinnowent. Jesus sach daut, daut de Juden hauden eenen grooten Iewa fa daut, fa Heelen, ooda fa dän Sinnowent. Un doa wia nuscht doahinja. Dee muaken woll een Mensch doot un deeden nich mol Buße äwa daut. Oba wan äare utaliche Form nich foadich bleew, dan feelden dee sikj soo sea vebiestat. Wan wie wudden von dee Dinja, wie brucken noch mol bloos sajen, Jesus es nich dän 25. Dezamba jebuaren, dan feelen Menschen sikj aul noch vewirrt. See, wiels dit es aules, waut dee haben. Dän Dach hoolen wie emma un daut es soo sea fein, daut wie dan weens daut weeten, woo daut mott. Oba daut Wuat Gottes, woo jie daut aun, wan wie met eemol eene Wäakj een bät soo weinich enne Bibel aunjekjikjt haben, un dan met eemol, woo wie aun, wie sent hundoame Menschen jeworden aun eene Wäakj. Bläda mie doa mank Mosebieekja rom, wua ekj een Reemabreef sieekj. Un daut es dus daut, weetst du, daut Wuat Gottes, daut brukt eene Aunstrenjunk. Wie motten jesunt äten. Bloos horchen aule Prädjasch, waut aula wäajen korte Aundacht, eena sajcht, du motst die taufen, de aundra sajcht, du motst dit Owentmol hoolen, de aundra sajcht, du motst noch waut aundret doonen. Soo, wie, daut kjrichst du met daut, daut natieelich es emma een Bilt von daut, wie daut jleewen kjennen, waut doa nich to seenen es. Daut kjrichst du met ons Äten. Wie motten ons emma om kjemmren. Wie motten jesunt äten. Wan wie bowa 15 Joa sent, wie dan nich jesunt äten, dan woa wie krank, dan sent wie nich mea junk. Un doa mott wie ons emma om kjemmren. Daut wie nich boolt met krakjen gonen woaren. Un daut krakjt soo es et met daut Wuat Gottes. Du motst die doa rein emma om kjemmren, daut du woascht stoakj bliewen un jesunt bliewen. Aule Dach. Un wan du daut nich deist, dan best boolt Oba irjentwaut, aun Menschen jleewen Dinja, waut dee ieescht nie nich jejleeft haben. Well, de Bibel sajcht uk, wie sellen aun Erkjantnis wausen, un de Bibel sajcht, wie komen von eene Kloarheit to de aundre. De Bibel sajcht nich, wie komen von eene Kloarheit, von eene Onkloarheit to de aundre Onkloarheit. Un daut es soo wichtich, wan wie dit lijen loten un dit nich läsen doonen, dit nich studieren doonen, doa es een Maun, de jratste Fient, waut een Christ aun sien Läwen haft, daut sent Bibel studieren un bäden. Daut sent twee groote Fiend aun ons Läwen. Un daut wundat mie uk, ekj soo well haben, wie sellen aun Onkloarheit jeroden met aules. Oba Gott well haben, wie sellen Kloarheit haben. De gaunze Tiet, wie seenen, daut Gott haud kjeenmol sienen Plon vejäten. Doa vejinjen hundade Joaren, eene Generation no de aundre. Un met eemol wia eene Tiet, wua Gott nich mea to een Profeet räden deed, wan hee wada räden deed, dan räd hee noch wada soo aus de ieeschte emol jerät haud. Dee haud daut noch nich vejäten. Un daut wia emma, doa kjemt wäa, doa kjemt een Erleesa fa de Welt, doa kjemt een Erleesa fa de Welt. Un daut es onse Hopninj. Un daut es, waut ons Ziel es. Un daut Ziel saul sikj kjeenmol opphieren fa ons, bat aun onsen latsten Dach von ons Läwen. Un ekj weet daut, wesse Dinja, doa sent ekj soo sea nervös met, wan Menschen dee een bät aundasch dreien, wan ekj weet nich, aus dee soo onbedinjt soo sea wichtich sent, oba onse Radunk, es doa irjentwaut, waut daut foadja moaken deit? Aus wie rajcht haben daut Owentmol jenomen, aus wie ons mol haben rajcht truen loten, aus wie ons mol haben rajcht befriet, aul dise Dinja. Ekj jleew, de Bibel haft, dee rät kloa ut äwa Dinja, waut mie nich sea wichtich sent un wua ekj mie nich wäajen strieden well. Doano jleew ekj, de Bibel haft eene kloare Uträd fa daut. See, de Bibel es kloa äwa dee Dinja. Oba du sitst daut soo sea von die, woone Menschen sikj waut wellen uträden, toom veleicht äare Religion defendieren, äare Jleis defendieren, wua see bie sent. Doa sent uk Menschen, waut werkjlich seenen, daut de Bibel saul sienen Grunt hoolen un de Bibel saul sien Wieet hoolen. Wie läwen vondoag, mie lat daut soo, wie läwen aun soone Doag vondoag, daut haft jeendat. Von ieescht emol bat nu. Daut Wuat Gottes es kloa. Hiskia schluach de Schlang twee nich, om de Menschen to vebiestren, wäajen dee sach daut, daut de Menschen hilden sikj aun een ladjet Dinkj, waut kjeene Meenunk haud. See. Well wie däm Harn danken fa daut sien Wuat kloa es un well wie onse Uagen toomoaken un well bäden. Herr Jesus, wie komen ver die un wie froagen diene Vejäwunk. Wie haben dien Wuat foaken nich sea jenuach beacht. Un dien Wuat es werkjlich väl wieet. Ekj jleew, dien Wuat es fa aule Tieden emma sea needich un sea wichtich jewast, daut wie daut hauden. Un wie danken die doafäa. Un uk wie danken die fa dän Heiljen Jeist. Un daut wie ons doaraun hoolen kjennen un daut du ons derch dän Jeist lieren deist. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut, dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.